aqcawq puq ma. Iqbax sarpyaeq ma lawq. Tersar maqgaq lar nya de, nymrpov gaq lar mya laq. Ngar tersar maqpan nga. Nymrkaq-anr baenae yawkhav khar yayanr nya laer aermawf geuf ma lawr. ขอบคุณค่ะพี่บุตรี เพราะว่า ghawqmya ghaq aqcaeq tanr nyawq nar, jaerpaq ngaq ขวัญ teujav mirnae khawfni ngeur nga lawr. Ghawqmyani jawrshar maqdov ni taer saqluf nga. Iqnan ngar danrtav mirnan nae laer nga, danrtav ghofler-euq ghawqmya ghaq jawrshar maqdov nya nar, maqkhof jir yawqghaq nav ghae nga. ก็เป็นประมาณเนี้ย khawf byan khawf pir pir tov nya laer nar, ngaq jir iqnan par ghae jeq gar par dur nya. Lawkeuv kar nae ghofle mirnae, jaqlaer lawqmur laer myavnuiv nae maqmawr nya nga laer-aq, jawr ngaeq paq nga laer aqduimaf sur yif-eu teu lawr. Deuq lar ghae lar nya lawq. Teumirnae aqgeu teu janr ghawqni lawr, yanr yawr-aer ya barjeq nga lawq. ต้องอธิษฐานหนักเลย Arcuiv maq hawr jeq nga lawr, dawqcawq puq mar dae lawr, yawqha navluf dawqcawq puq mar. Jeq tiqkawv lof-aer yamawr dzoer khawf laqkhaq caer mya khawfni jawrshar arcuiv maqdov muiq nya lawr lawr nar teumirnae uqcoeq coeq-eu ya coeq mya taef. Nymrcif nar, nymrcif khawfni laer nga gar, pardmq Kalizaq-eu daefzir hmq-anr nae, Miqyaer ghoer mr zaqguq nar gar hmq nae dzawgeuf lar ma lawr. Awrlawr nar, nymrcif nar beu nyiq tser tif bae lekeuv nga. Heugar hmq danqbae-anr nae javlar-eu taf nar, lar nmr, danqbae nae javlar taf nar larluf ma heu nar, nymq-mr beu nyiq tser tif-anr bae nae jawrluf nga lawr. Awrlawr, nyiq tser tif garkawv uqdzan nar jeq nga nar, Saqdaq Kalizaq-anr deuvghaq-eu, Saqdaq Kalizaq-anr deuvghaq-eu garkawv nga lawr. กดแชร์ jawr maqlor. Ngar dirni ya กดแชร์ nga. ตอนเช้าก็สุดจริงๆ ค่ะ Iqnan tiqghaq nyaef ya nga lawr, aqgeu deuq aqsur-aq nae kuiqler nae miq nga. Nawr mawr ma. Byaq keuq laer, byaq keuq laer, byaq yur laer keuq, byaq yur laer keuq nga. Nar, tov lof aer-euq nga lawr. Binyaef nga tarhaq nae. Ngar jir awqsiq hawmawr-iq siq-a lawr. กดแชร์ nymr taeq yur nae กดแชร์ ma ngaq naeq jir maqmuiq nga de. Dae-aq กดแชร์ jir maqlor. Nawr กดแชร์ jir-aq? ประชาสัมพันธ์ nar tiqjanr mq ma. Kar-iq maqaer, yaerbof jawrle-eu duq ma. Arcuiv ประชาสัมพันธ์ maqmya เป็นกำลังใจให้นะคะ น้องสลามัด ท่าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ Arcuiv aerma-ar lawq, aqjeq nga laer nar haeq gar baenae keuvlar-eu, navtaqsiq laer nga lawr. Nymrshawq nar jir beu, tiqjawr nyiqjawr lawq. Myavjawr nga nar, tiqjawr, tiqjawr taef nga. Nyiqjawr, tiqjawr taef nga-awr hae. Tiqjawr nar keuv lar nga. Tiqjawr nar keuv nga. Aqjeq-a. Maqngeur, tiqjawr nar keuvlar nga lawq, kar-iq lawq, kar-iq AOF lawq, aqjeq nga nar, maqya caf-eu khawfni, myanrlar laer ghae laer nar, dzeurlaf-eu khof caf laer ghae ngae lawr, yawjeq majeq nyiqshawq caf laer ghae nar, iqnan lawr โควิด ardzae lar baf mirnae maqpar caf ni naqtawq-aer nar, heu nar beu, dzeurlaf ngae maqcaf ni, dzeurlaf-eu nyiq kof laf smr kof laf laer-awr. 2019 ไง ครั้งสุดท้าย caf. ใช่ 2019 nar 2020 bae caf laer ghae gar, nar teumirnae nyiq khof smr khof laer nya nga. Smr khof. Teunav keuvni maqcaf ni jawr ngaq-ar lawq nar, heupov nar, caf khof lar laer aqgeu ngae nga laer nar lawr, 12, 12, 13, 14, 15, 4 nan, 4 nan keuvni tsaf nga arlawq. Teumirnae yawqha-euq oeqpaq jawr maqngeur nar khawfni yawqha-euq zaq jawr, tov lof-aer bi oe-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Ghaq bif-awr nae bi oe-awq laer aer jeq pyeuf ma arlawq. ค่าลงทะเบียน nar mya laer aer-ir deuq. 300 บาท, 300 บาท. Yawqha yawqha arcuiv hawsav nya lar nar laer tov-aer maqsar, ป. 4, ป. 4 nae, ป. 4 5 6 teu lawr yawqha hawsav nya lar nar oe-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq bi dzawgeuf le-awq laer ma. Yaerbof dzawle lof-awr dur nga. Aqjeq mirnae nga nar guiqlanq dawqmaeq gar narhaq hawqmuiq muiqtaf cawq yawshuif povmawr tsawrhaq-anr bae siqnya myaq dzaeq lar laer lawr. Nar iqtiq dzerdzaq-anr paq-aer nar สงกรานต์ yaq-anr baenae, สงกรานต์ ngar yaq-anr baenae mirnae, teunav nav laer khawf maqya bi can ni gharduq khawf ngeur ma. Nar สงกรานต์ ngae-aer jeq yawqha lurlar tsaerlar tov lof ghae gar mawf dzaeq-eu mya lawr nar, aqli nar khawfni lawkeur jiq-eu paw maqaer, aqbur nar khawfni yawqha nae noeq-eu lof-aer lawr, yawqha nae noeq-eu lof-aer geufmawf laer yawmyaq jeq jav mya lawr. Teumirnae ghaq bif-awr nae jeq majeq-eu oe mawf-eu nuima anr nga ver laer nar beu, aqyawfmaf mirnae ghaq parbi lanqnaeq-awr nae, aqjeq mirnae oe-eu la, aqjox yajanr la laer teujeq dzaq mirnae khawfni aernaeq-awq lawr. Teumirnae khoerngae yamq nar sanqbof khawf piqtaeq nae jawr, nymq mirnae nae piqtaeq nga lawr. Piqtaeq nae jawr-eu teu aryamq khawf par ngeur mirnae, ghawqmya jeq-anr baenae aqdui ha khawfni maqhaw lanr coer mya lawr-awr lawr. Nar teumirnae khawf muiq-a. Arngae ngae keu yawmuiq taef nga arlawr. Nar maqmuiq beu nawq nae tiqhaeq nyiq nan smq nan maqya jawr lawr. Ok, nar teumirnae pyawq nae bi oe-awq arlawr. Nar gar laer gar ha janr-eu yawqjawr nar, narhaq byae dawq narhaq byae paq-aer khawfni bi caf gaq-eu gharduq khawf-aer ma lawr. Nawq-eu Kalizaq mur khawfni aer nya taef-a. Nar yaerdawq khawf nymr bae tsoftsaf taq deuq laer jir taef-aer khawf maqngeur-a de arlawr. Heu nar zaq-eu yawbui, yaqguq-eu yawbui laer taq mirnae, aqsurghaq khawf oe nya mae arlawr. Nar teumirnae oe-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof, Miqyaer-euq dawq bi narhaq le-awq. Nar iqtiq par jav ngar siq lawr. Barjeq yaerbof jawr-eu ประจำ laer jawr nae lawr, heugar baenae ประจำ laer smr khof nar mrjawr jawr-ir-eu tiq khof laer lawr. Nar heu nar ngamaf khawfni heugar nae jawrjir laf ma arlawr, jawrjir laf-eu smr khof laer, smr khof mae, smr khof khof anr ler laer ghae nga heu. Anr ler nga, anr ler-euq smr khof khof. Nar teumirnae yawqha zaq jawr nar lawr, uqshoe par aer lawr, yawqha zaq jawr nar, jawrler-awq jawrler-awq laer, arkhof nar beu armyav khoermyav-eu myav laer maqbar jeq nga lawr. Aerkhawfni tser khof khof-anr nae laftav paw laer tov-aer mya. Mawsaq-anr jawrjir-eu la laer lawr, maqngeur nar khawfni aqjox la laer tser khof khof nae laftav paw tser shiq tser yaeq, yawqhar yawqha hawsav nya lar-awr nae, aqjox ngae dawrlaer dzawgeuf nuima anr-eu lawr, dzawgeuf nuima anr-eu. Aqjeq mirnae nar myaqmyaq ni-aq, tiqpav nar beu yawqha daefzir muiqlar parlar mawf mirnae jawrle-eu khawfni jawr-a. Nar paqma dir Miqyaer baenae povmawf-eu tsawrhaq khawfni jawr-a. Aerkhawfni myaqmyaq ni nar khawfni jaqnyawq dawrnyawq heujeq dzaq-anr baenae lawr. Heu nar beu daefzir par mawf mawf mirnae lawr, aqyawfmaf khawf noeqcaev-anr nae oe taef-a laer jan ma lawr. Teumirnae jawr nar tiqjeq, sanqbof jawrjir-awr nae tiqjeq aqjeq janr paq nga laer maqnoeq nar, Miqyaer baenae povlar-awq laer lawr, kurcawq jeq pyeuf ma lawr. รับตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ 16 ค่ะ 16 nae laftav paw. 15 nar jir arjeq-aer tir nya laer tov-aer nya. หมายถึงค่ายหรือว่า หมายถึงค่ายหรือว่าอันไหน ค่าย nar ป. 4 nae laftav paw laer tov lof-aer aer-eu ma. Yawqha yawqha tsov hawsav nya lar mirnae lawr. Ircuf jeq nya khawf yawqha yawqha kuqdzaq nya. Nymr-aq ป. 4 khawfni mawrdo huiqlaf huiqlaf. ป. 4 nae laftav paw laer har ghae nya gar nae-aq laer tov lof-aer aer-eu ma. Arlawr nar ถ้าเป็น yaerbof jawr gar nar nmr-aq, tser khof khof-anr nae laer tov lof-aer ma. Tser khof khof, tser khof khof de, tser khof khof-anr nae laftav paw. maqngeur nar ม.3 jawr jir-euq lawr, ม.3 jawr jir nar beu 19 khof maqbyan lar khawf laer nya nga lawr. Aqdui nar dzeurlaf ngae 19 khof maqbyan lar-eu tsawrhaq jawr jir nga lawr. Ngar armyav khof nae oe ngaq gaq, 14 khof, 15 khof le-anr laer ngae oe ngaq nga gaq baenae nar, haelawr iqnan jawr jir ma. Arlawr nar teumirnae pyaeq peuq-awq laer ghaq bifmawf mir-a. Aqma aqda maqpyaeq peuq mirnae lawr ghawqmya ghaq maqoe-aq. Aqjeq mirnae nar ngaq maeqshi paw ghawqmya ghaq ir-eu laer laeqhmq taq-euq yar ngamaf puq jir-eu. Aerkhawf ni aqda aqma maqpyaeq peuq nar teumyav khof byanlar nar beu, 15 khof nar laftav paw nar beu ghoe dzaq nya lar sawq beu lawr haw lawr. Nar teumirnae-awq maqpyaeq peuq laer ghae. Teumirnae nar cawv ir jir teu yamq nga nar, ngaq nae haw-euq hawr ngae ba jawrle mawf nya laer noeq gar nae aerkhawf aqda aqma maqpyaeq ni gar bimr dzaq ir, pyurbaf bipov ir, pyurbaf bipov teu aryaer huiqmae laf nar huiqmae de lawr. Nar aerkhawf ni teungae yamq-anr baenae heupaw can mawf gar ghaq maqbif-eu nar nmr-aq, ngaq nae hawkhof ir-eu yawqghaq nav laer aer ma nga, ngaq nae hawkhof ir-eu. Taef nga dzeur maqngeur nar daefzir cawv ir jir tov lof taef nga yawqghaq navluf nga, ngaq nae mawr-eu deuq de arlawr. Aerkhawf ni yawmuiq-aer can davlef-eu tsawrhaq khawf ni aqjawr aqjawr mae arlawr nar aerkhawf ni ngaq nae ha mawr-eu deuq lawr. Teumirnae heu ngae yamq lafkhoer aer ma, tiqjeq janr maqjav nya loq aernar khawf jawrle-awq. Maqngeur nar ngaq daefzir par mawf mya nar khawf jawrle, yaerbof jawrle-euq 100% jav gar nae aer-awq. Cuvtavluf laer-awq aer-awq. Maqngeur nar 99% laer khawf aer-awq. Yawqha daefzir parlar ni jawrle-aq. Yawqghaq nar-awq aqter bi aer nar nawr yaerbof aqjeq jawrle aernar ngaq daefzir par mawf mirnae laer mae nar, ngar jir ngaq gharduq jawrle ma-ar deuq byae ghae. Paqmar dir, ngar nawr, ngar-aq jawrle mawf mirnae, aqjeq mirnae nar, yaerbof maqjawrle nar sanqbof maqya jawr mirnae. Heu nawq gharduq pyeuf mya nae. Nawq gharduq pyeuf-aer sawr ngaq teu. Teumirnae yawqha gharduq taef jawrle mae ardawq bae ngae-a. Teumirnae aerkhawf ni jawr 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 nar, Miqyaer nae kur-eu tersar khoer aer ma gaqduq lar nya. Nar yaerbof ngar nyiq kof keuvni geuf. Teumirnae tiq ghaq tir ghaq maqdur ler nga. Aermawf geuf nar, yaerbof bijawrle-awq. Arlawr nar nawr tiq ghaq paq hawmawr taq ngeur nar maqngeur nar tiq ghaq paq, teu-aq beu tiqjeq aqjeq laer khawf ni aer ma-euq nawr hawmawr ngeur nar yaerbof jawr-ir maqngeur ma yaerdawq khawf nymr bae nae tiqbyan byanni jawr nae ma hawq-eu gardzaq yuf heugar yuf, jawr khawf heugar jawr mae yanyir deuq nar, jawr yamq khawf jawrnan tif-anr nae ngaq-anr keuvni jawr-awr nar khof nan ngae nan nar uqshawq paw naqli 12 laf-anr nae lafkhoer paw nga lawr, 8 laf-anr nae 12 laf lafkhoer paw heugar zaq heugar jawr deuq naeq-aer laf laer tiqkawv lof-aer gar mr taf yaerdawq khawf nymr heu aqgeu deuq lavsav paq nga, aqjeq janrdav paq nga laer teulof ghae jan ma nar, ตอนเย็น ngae jir ni-euq วันจันทร์ถึงวันศุกร์ khawf ni aer ma sar armyav laf-anr nae 3 laf 4 laf-anr nae laer aer-awq, 3 laf geuf-eu bae nae jawr jir-aq 4 laf-anr nae sar 5 laf-anr keuvni 1 ชั่วโมง laer nga lawr. Teu ngae yamq-anr yaerbof jawr yaq nar nmr-aq aer ma gar aqjeq hawsav paq nga laer teulof ya hawsav mae lawr. Gar mr-eu laer aer ya nga lawr. Aerkhawf ni ngeur baf ya laer tov maqnga de heugar deuq-anr bae jawrluf-eu aer ma nar, ทางการ laer maqpyaeq davlaf ngaq siq lawr saqlaqma burdawr nae ngaeq-euq taq-euq รายละเอียด jav mae. Aerkhawf ni ngar jir ni arcuiv siqnya mirnae aqjeq mirnae nar ngar aqyawf ngaeq gar daeq mirnae ma. Tiqkov lafkhoer 7,000 ngaq ha lof-aer, ngaq ha tiqkov lafkhoer 7,000 nga lawr. Nar, aqjeq siq, pardmq arpoeq laer bif nga. Pardmq arpoeq 1,500. Arlawr nar, hawr nae aqjeq arpoeq jav siq. Arsaq saq-ir ngae 4 khof jawr jir ngae, 4 khof khof-anr bae nae de 3 khof nar heugar tiqbyan byanni jawr-aq. Aerkhawf 4 khof khof hmq maqya bif nga lawr, ที่ 7,000 khoer de 7,000 khoer 3 khof gharduq ya bif nga. Nar, aqheu khof nar nawr maqya bif ya. Aerkhawf ni arsaq saq-ir ngae jawr jir laer ngae yawqha tiqkawv lof-aer taf-eu mur jav nga 1,000 baf. Yawqha tov taf-eu nar hawr nae maeqtsoeq nmr-aq yawqha ya zeur laf. Maeqtsoeq shir-a nar suqsaq-a. Ngar heugar jawrle-eu 3 khof jawr maeqtsoeq tiq cur jir-eu taef-a. Nawr myav cur jir, nawr tiq cur jir taef-awr. Cur nar suqsaq-awr. Cur nar suqsaq tiq cur jir taef. Aqjeq mirnae nga nar ardov deuq bifnaeq laf jawr, tov lof-aer tov duidui-aer huiqlar-euq mya laer ya aer nga lawr, jawr jir-euq mya. Saeqnan maqaer cuvtavluf aqbur deuq nar beu paerkhanq jav, nar, jofpaf jav, kavpov jav laer nar, รองเท้าคัทชู laer jav nga. Teumyav hmq tiq cur yawqha ya zeur nga lawr. Nar, ngaq nae aer-aq ค่าเทอม teu hmq Aerma tiqghaq nav gharduq ur yawr poeq nya teu-aq laer noeq-eu jawr paq par mar der nar maqpoeq ya. Hawr nae maqya taeq-a. Yawf awq laer ngae ngar jir-euq ngar nmr-aq maqbif-a laer ma paq mar der. Aqyawf jir maqbif-a. Aqjox pyeufler nya paq nga-awr nar, taef maqngar de tiqkhof shiqpar laer aernae tiqbaf maqya bif-eu khoer-aq, aqgeu deuq tiqbaf maqya bif nga aernar tiq Miqyaer nae laeqhmq jir taq mae. Ardanqbae khof nar ngaq gharduq nar aryuif tiqghaq nae bif jav. Nar nyiq hmq tiq hmq nar saqlaqma miqnanq nae bif daef-a. Ngeur jeq mae. Nar smr hmq tiq hmq nar haeq gar deuq bae intern lafkhoer heugar bae nae sawq naeqlaf. Nar teumirnae zanqler paq-aer ghae-aq teumirnae ngar cuf tavluf ya aernar saqmuf gharduq hawr nae maeqtsoeq heu gharduq nar dzaqdzaq dawrdawr heu nar beu yawqha yurdzaq mawf nar beu aerma tov awqpar gar aqcawq lafcaf caf-anr naeq laer tov jav. Heu nar beu aqdui ha-anr bimawr gharduq aerma lawr nar ngaq ha nae har jawr laf-euq laer. Nar teumirnae kar teu marduq or noeqshaq nya laer teunav nav-ar khawfni maqbi khanqlanr mawf nya. Nar teumirnae yawqjeq navluf aqdui ha sarjax zif-awr nae jawr nar, jawr nar laer aer-awr, aqcawq cawba naeqlaf-eu jawr, kawrkuir Miqyaer garma panmaeq naeqlaf, Miqyaer cawba naeqlaf laer tov lof-aer nya mae arlawr. Or, tiqjeq maqya jar siq paqca saqpaq gar nae tiqcawrmawr byanler sawq. Tiqcawrmawr aqkuir cawrmawr. Ok, aermawf geuflar beu yaerbof jawrle-awq nar, ghaenya nar เอกสาร-anr tiqjav nmr khawf maqgar mae arlawr. Ok, nar jav maqjav laer kawsawq naw lmqmr jawr ngae-awr, aqjeq mirnae nar, heugar baenae yaerbof jawr nar kawsawq naw khawfni bijawr-a. Nar yawjeq majeq mawsaq-anr jawr jir nae, mawsiq mawrhar mawrhof jawr tawf mawf nya laer nar, yaerbof khawf jawr mawf nya laer nar lawq, heulof-aer nuima anr nar yaerbof jawrle-awr nae heugar baenae kawsawq naw jawr nya. Ngar khawfni tiq ghaq mawsaq-anr jawr jir-awr nae gar lar-awr nae kawsawq naw jawr tawf-iq nar ngar nyiq khof nar jawr jir-eq. Nar teumirnae เอกสาร nar tsuir jav nar lawq, sanqbof arcuir gui nya nar heugar baenae jawrle nar kawsawq naw bijawr naeqlaf mae arlawq. Kawsawq naw taq nar bavkar nae bijawr laer aer-awq mae. Maqjawr maqgui nya nya laer noeq deuq kur kawsawq naw lar lar nae bimaeq lar. Nar teumirnae, aqcawq dawq-aer nar beu ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว Teumirnae ngar jir mawrhof jawr jir ma. Ngar pawv khof jawr jir nae oe taef ngar jaeq. ทั้งมัธยมต้น มัธยมปลาย กศน. paw nae jawr jir nga lawr. Nawr nar beu mawsaq-anr nae jawr jir lar nae mawrhof jawr jir lar nga lawr. Ok, heu nar beu yawmuiq jeq ma-awr, nar maqmuiq jeq laer nmr maqjav laer aernaeq mawf mir-a nga nmr. Aerkhawfni maqmuiq jeq khoer jav laer aqgeu deuq baenae aer nga nar, yawqha heugar jawr ngae nuior ya or hmq or taeq coer hmq ya anr-a lawr. Heu nar beu maqmuiq laer sawr nya nar beu nawq ngaq-anr baenae ir nga lawr arnavni or taeq nya gar nae. Ok. Kharduq ghoflar ma. Guiqlanq mirtsaq tsawrmawq jeq jav nar khawf aer lef nya taef daef lawr. Nymrcif-eu garkawv jawr nar saqdaq Kali-anr deuv ghaq-eu, deuv ghaq-eu, saqdaq Kali-anr deuv ghaq-eu, aqjox deuv ghaq nga ya hawlar nga gar nymrcif. Deuv ghaq-euq maqngar de lawr, deuv ghaq-eu nga de lawr. Deuv ghaq-eu, ok. Ngar par ngov lar nya siq. Yaerbof ardeuv nawr gui le. Ngaq-euq aqyuif, Erpersu deuvma 6 deuvyaq 10-anr nae 11-aer lawq. Ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq, arsaq saq-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Nawmaf Miqyaer nae bifnaeq-eu guirdeuv keuka dawqtawvluf-anr dm-awr nae sanqpaq-euq bawqtov-anr lavcoeq nya-eu ni yawfzif taq-awq. Nymrcif arciv yawkawr kawr ir ma-awr nar, ghawqmyanr ni ngaeq ngae jawr nar, nganyaf jir-euq kobyan maqdzaeq lar jeq nya. Teumirnae yawkawr kawr laer yawluiv luiv laer aer aer ir ma nymrcif arlawr. Tiv, naef sanqpaq Kali-anr, Kalizaq-anr aqjox-aer ghaqlar nya-eu la? Arlawr nae saqdaq aqdui ha-anr baenae aqjox ghaqlar nya-eu la laer nga lawr. Kalizaq, Kalizaq maqyanr nar-aq, maqnoeq sharduq-aer naef saqdaq-anr larghov pantaq-awr yawdaef daefnya-eu mae. Naef saqdaq-anr larghov pannaeq taq-awr daefnar-aq, Naef saqdaq aqdui-euq daefzir-anr uvlanr-awr, uvlar-awr, aqdui-anr deuvghaq lar nya-euq mae. Nawr nawq-eu daefzir aqgeu dzerdzaq-anr nae larghov pantaq-eu jeq nga laer haw-awq. Naef Sanqpaq-anr jawrduq taqbif. Nar Erpersu sanqbof deuvma 4 deuv-aq 27-anr baenae aer nga. Yawawq laer nar beu maqyanr nar, naef saqdaq-anr bae larghov pan nya nga laer nga. Aerkhawf ni, nawr ngar aqgeu paw nae pantaq nga laer haeq gar tiqjeq smr laer par-anr nga siq. Yaqgui tsaf nga maqngeur nar maqghov lar nga. Tiq, shiqshaq jir taf-eu aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr nae tiq toeq tiq zawqjir boermawq pirma nyirpaq savma-anr taf-eu tiq toeq nyiq, nyirpaq gaq-eu zaq ngae naeq-anr biciq naeq-eu. Tiqkawv tiqkawv ya tiqbav-aer jeq nga lawr. Shiqshaq-anr taf-eu aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr nae aqyawf larghov pantaq nya nga aernar, aqduimaf aqpoeq aqpiq nyirpaq savma jawr haw maqsiq nar, teu naef saqdaq-anr bae larghov pantaq-eu garma tiqkanr pyeuf nga. Nar nyirpaq gaq-eu zaq ngae nae, zaq ngae nae, zaq ngae, zaq ngae-anr, zaq ngae, zaq ngae naeq-anr biciq naeq-eu. ก็คือ nyirpaq nae-euq zaq-anr baenae aqjeq yawbui maqngeur, yawbui maqngeur. เหมือนถวาย. Teu dzerdzaq-anr baenae lawr, lawrnaeq-euq, lawrnaeq-euq, naef nyirpaq beu khoerngae beu aqdui ha aqpoeq, aqpoeq pawqlawq laer ma, aqdui ha-euq aqkaq-euq zanr oer nar beu aqpoeq pawqlawq laer nga lawr-awr. Nar teu tov lof-aer janrhaw maqsiq laer lawr. Teu garma tiqkanr pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq aqdui ha Kalizaq pyeuf lawr hawr khawf ni, naef saqdaq-anr bae garma pantaq-euq, larghov pantaq-euq tiqkanr. Nar teu aqjox ya piqtaeq nga aernar, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae larghov teu hmq ya piqtaeq-a. Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae maqmuiq-eu nyirpaq savma tov lof-aer mur ya deuv tsaev jae nga. Arlawq teumirnae, ngar Sanqpaq Yeqsur baenae maqhageuf ngae lawr. Maqngeur nga, aqjox ya ngae nga, ngar Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf ngae, ngar barjeq saqlaqma pirdawq nae hageuf nar, laer guiqlanq sharnoeq ngae lawr. Ngaq baenae Sanqpaq Yeqsur bi hageuf ni lawr, ngaq-anr guiqlanq sharnaeq noeq ngae, tiqdawq gaqlar ngaq baenae. Aqjeq laer nga laer nar, aqlaer narhaq le ngaq baenae, ngaq-euq aqpoeq aqpiq lawr, nyirpaq ga, nyirpaq pyeuf-a laq laer teu dzerdzaq-anr baenae lawr. Nar ngar-aq maqsiq nya beu lawr. Aerkhawf ni, aqyawf aermawf jeq-aq, aqyawf ngaq baenae puir pyaeqnaeq laf-eu khoer-aq, aerkeuv lef nar beu, aqyawf-euq mawrdo aqyawf-euq nuinoeq nar beu maqjanr nya nga lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer aqyawf nae janr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae janr mirnae, ngaq baenae puir pyaeqnaeq laf nya-awq lawr. Nar khoerngae nan nae taf nar ngaq-euq daefzir haeq laer pov lavpar-aq taq khoerngae nan nae taf nar lawr. Teumirnae, ngeur khawf ngeur nya laer nar, ngar aerkeuv lef nar nyirpaq ga-eu aqjeq tov lof ghae-eu lawr maqsiq nya haw-aq. Dzeurlaf ngae maqsiq nya haw-aq, aqjeq aer pyeuf-a teu maqsiq nya haw-aq. Aerkhawf ni, heugar jawrlar-awr nae yaerbof yajawr ngae, heulof heulof ga de maqngeur nar khawf ni, ngaq poeq ngaq piq ur ngae ba heulof pyeuf nar, heulof ga de laer, heu nmr ghae nymr nae barjeq lawr, yaerbof jawrlar nae hawr-eu yasiq nya haw taef siq. Teu hmq aqyaer huiq-aq. Teumirnae nawq ngaq-eu daefzir, maqmuiq davlar nya, Miqyaer maqzmq nya-eu lof-aer tov tiqjeqpaq siqlar mae-awr le. Tov lof ghae teu naef saqdaq-anr baenae garma tiqkanr pantaq nga laer, harcuiv-aq awqshoe nawq nae aerlof-aer maqsiq nya-eu zaq aqdui-euq zaqdeuq jawr nga. Nar teumirnae nawr jir tiqpawf nav maqsiq nya paq lawr. Teumirnae maqsiq nya lawr hawr khawf ni nawr haeq laer guiqlanq shar nya. Ngaq-euq daefzir-anr bae maqmuiq-eu aqpoeq aqpiq-eu deuq-anr nae oeka-euq maqmuiq-eu jeq, yawmuiq-eu jeq nawr shargeuf nya de. Maqmuiq-eu jeq, yawmuiq jeq nawr shargeuf nya lof-aer maqmuiq-eu jeq nawr jir deuvtsaev nya. Deuvtsaev nya khoer nawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae shargeuf nya, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev nya. Teumirnae nawr ngar, pyeuf haw maqsiq lawr ngar pyaq beu laer tov-aer nar khawf ni, maqsiq-eu lafkhoer jav-eu ngeur nar laer aernaeq-euq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev. Aqmeq ma laq? Nar teumirnae teu hmq yajanr daef lawr heu maqngeur nar naef saqdaq bae garma pantaq tiqjeq pyeuf. Arlawr, ke nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha Miqyaer-euq dawq-anr maqdaef caw-euq mirnae, teu hmq nmr-aq aer ma, aqdui Kalizaq pyeuf lawr hawr khawf ni tiqpov-aq nar, Aer, Miqyaer dawq heulof-aer mae le laer siqnya lawr hawr khawfni leurlar mya lawr leurlar-eu ก็คือ ngar khawfni ghae mya. Nar teumirnae heu naef saqdaq-anr bae garma pannaeq-eu tiqjeq pyeuf nga. Larghov pannaeq-eu lawr, nawr gar mrlar nya mae de laer aernaeq-eu lof-aer dur nga lawr. Aqmyan maqkaq Miqyaer-euq dawq-anr maqdaef caw ngae, naef saqdaq larghov de laer laq, larghov pan laer laq, larghov pannaeq nae larghov de laer aernaeq-eu lof-aer tov durler nga. Teumirnae aqdui Miqyaer dawq haghae nya gar nae jawrlanq ka, jawrlanq ka laer yawmuiq nga nar, aqdui haq heulof-aer yawjawr navluf khawfluf deuq guiqlanq huiq mya laer nar, nawq-eu gharduq yawf ngaef maqpyeuf-a laer ngar jan ma arlawr. Yaqkhaer yaq-eu jeq jav-eu mirnae, teujir ni uqshoe ardanq bae-eu kawv naeq-aer anrler mya. Aqpoeq aqpiq nae-euq aqdui aqkaq yaqkhaer yaq-anr navkawr maqsiq le. Paqma ti yaqkhaer yaq-anr navkawr maqsiq ngar nymq-mr jaeqnan paw nar sharnoeq khof-aer ngae, maqnoeq kaq-anr ngaeqdov laf, ser nmr ghaq teu laer lawr. Tov ngaeqtaq-euq jav-eu teu lawr, teu maqmuiq-a de arlawr, dawq-aq baq ghawq jav. Teumirnae yaqkhaer yaq-euq laer aernya nga. Tiqpov nyiq pov-aq, tiqpov nyiq pov gaq nae-eu beu-euq maqbae jeq mya lawr ngeur mya nar yawjeq majeq. Tiqjeqpaq janrlaeq-awr nae urlaf laer ngar teu-aq laer lawr. Nar-aq, myaqmyaq ni beu, dzeurlaf-eu, khoerngae ba-euq zir nar beu, dawq ngaeq ngaeq-eu maqaer, haeq laer haeq laer nga. Gaq-eu jeq khoer maqsar daev nya mirnae lawr, maqsar daev nya-eu laer maqnga aerkhawf ni gaq-eu jeq khoer maqjanr dov peuq-eu lawr, maqjanr dov peuq-eu baqdanae dawrnaq-aer ngaeq nga. Yawjeq majeq, or, dawq ter ter, yawjeq majeq tiqjeqpaq janrlaeq khoer-aq, or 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 laer ngaeq mawf saef-eu gar nae aerkhawf ni dzeurlaf ngae aqda aqma nae tov maqbi janrnaeq laf-eu mirnae lawr, or, irlaf laer ngar heu-aq laer lawr, kawr mae ngaeqdov yawkawr mya lawr. Aqjeq mirnae nar, tov lawr bi puf faq-anr laf-euq mirnae lawr nar, tov lawr ngaeqdov ngae tiqjawr narhaq deuq khawf ni maqnarhaq muiq maqngeur nya laf. Teumirnae tiqpov ngaeq ngae-aq, jeqnyir laer lawr, yawqpov yawq taqpar ngaeq de laer heulof ghae ngae, tiqpov par ngaeq, nyiq pov par ngaeq, smq pov par ngaeq nar, heugar baenae lawr, aqjox-aer naef saqdaq gar mr nga laer nar, nuinyir nyir, nuima paer, nuima paer sawq nar haeq lawr, tiq ghaq taef nuima maqpaer-a. Aqda aqma-anr yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr baenae arlawr yawqjeq navluf gheu uiq laf jir nae lavbeuf nya lawr nmr lavbeuf paq-aer khawf ni ghaeqlar nga. Teumirnae heu garma naef saqdaq-anr garma maqpan ni dawq ngaeq ngaeq gar nae maqaer, mrnaeq sharnaeq-eu gar nae maqaer, tov lof-aer yaqkhaer tiq ghaq tirghaq maqya, maqya yaq nga arlawq. Teumirnae yaqkhaer yaqtaq teu jir ni mr ngaer ba, aqdui-euq aqpoeq armawf, kawrkuiq aqpoeq aqpiq deuq nae-euq aqda aqma deuq-anr yaqkhaer yaqtaq jav maqsiq nar, yawawq laer ngae yaerbof lafkhoer khawf aertaq, tiqzir-anr baenae aerma, nawq ngaq-eu daefzir bae tiqjeqpaq mrlaeq-euq ngeur nar, zaqzir oeqzir keuvni, aqdui aqkaq yaq heu mq nmr siqnya mae. Zaqzir oeqzir keuvni-euq jav nga. Nawr sharnoeq-awr sher, oeqzir keuv jav nar heuzir-euq heuzir-eu bae jawr, heuzir-euq heuzir jawr, heuzir-euq heuzir par tawf-ir, kawrkuiq maqjir nga. Teumirnae yaqkhaer yaqtaq jav maqsiq lawq. Teumirnae nawr Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqtsaev nya mae. Oe, daefzir lafkhoer iqbax jav-eu mirnae daefjeq daefkawv pyeuf-ir taq-euq iqbax-aq, naef huiq-ir-eu jawrduq jawrzar pyeuf-awr, Kalizaq iqbax ngaeq-aer mr nar-aq, naef-eu baoq ngaeq-aer huiqlar-eu mae. Kawrkuiq, kawrkuiq aer mya nga jeq. Aermawf geuf-eu nar, daefzir lafkhoer baenae iqbax jav-eu mirnae-awq. Aryoeq jav-eu beu aqdui haq, aqda-anr nae erwa-euq aryoeq jav. Aryoeq jav khoer ngaeq-aer jeq ngaeq-aer daefjeq daefkawv-anr baenae, kawrkuiq nan-anr nae yawdaef daef ngae iqbax ngaeq-aer par mr, ngaeq-aer mr, mr taf-aer mr, mr taf-aer mr. Kawrkuiq maqnoeq gar mr iqbax khawf jav nga. Aqdui sharnoeq-awr sher. Maqnoeq kar. Tiqpov nav aqdui haq aqcawq bae ngeuqdeuq ma laer maqdur, aqcawq bae hawdeuq ma laer-awq maqdur, aqcawq bae noeqdoer ma laer-awq maqdur-aq. Aerkhawf ni noeqdoer taq-awr jav, hawdoer taq-awr jav, ngaeqdoer taq-awr nae jav. Nar teumirnae teu aqdui-euq lafkhoer anrluf-eu nga. Nar maqyanr nar laer par ghoflar nga. Arlawr naef saqdaq aqdui-euq daefzir baenae jawr nae ngaeq-aer jeq mr, ngaeq-aer mr taf mr nar, iqbax khoer huiqlar nga. Iqbax myaflar nga. Arlawr nar teumirnae aqdui sanqhmq jir lar-eu maqya pan taqni yawdaef daef gar yayanr nga laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae Kalizaq pyeuf-eu teu Myavni-a, garkui yawqghaq nar-awq laer-awr, Kalizaq pyeuf taq saq laer mir-a laer lawr. Tov tiqdawq ngaeq la lawr, aqjeq khawf yasaev saqlaq, aqjeq khawf yasaev saqlaq, cawq teu nar daeqlar khawf, aqjeq laer tiqjeq maqjanr khof nya laer lawr, daeq khawf maqdaeq khof nya laer ghawqmya ghaq jawrlar. Aerkhawf ni aqdui yajanr jeq pyeuf-eu nga lawr, aqdui yasiq nya jeq pyeuf nga. Nuima paer, nuima baw, nuima cawv, nuima nar-eu, maqlavsav-eu nar-aq, naef saqdaq yawzanr heudeuq-euq lafkhoer jawr-awr nae khaeq-awr khavnya-eu mae. Uqshoe gar baenae uqkuv-ir mir-a lawr. Nuima paer, nuima nar, nuima baw-eu tsawrhaq heu maqlavsav taq nar lawr. Maqlavsav taq nar, aermawf-eu jeq-aq naef saqdaq gar mr-ir-eu yawkawr ngaq nar, heujeq-anr zmq-awr nae ngaeq-aer caev ngaeq-aer laer lawr, laqkhaq maqbi caerdov laf, nuisar maqbi of ni khawf ni janrnya nga lawr. Teumirnae tiqghaq nav nav nuima paer-eu artiv nya nga. Yawjeq majeq-eu tiqghaq nav nav 100 เปอร์เซ็นต์, tiqghaq nav nav 80 เปอร์เซ็นต์ laf, tiqghaq nav nav 90 เปอร์เซ็นต์ laf laer aerkhawf ni armyav เปอร์เซ็นต์ jav khawf ni ya lavsav nga aqyuif aqnyir deuq-aq. Nar ya lavsav-awr khoerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae yabi lavsav nga laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Myavnuiv myavsaef anr ler nya, myavnuiv bae nae ngaq yawdzanr nawq tov taef-eu mae, myavnuiv myavsaef heu yawmanr mirnae, yawmanr mirnae tiqpov anr ler nar deuq lar laer mae. Myavnuiv myavsaef anr nya. Kov, maqtsaq-eu nuinoeq hawr-eu janbanq janlaeq-eu nuinoeq, naef saqdaq khavduq ni pyeuf-ir nya-eu mae. Ngamaf-aq, shiqshaq lafkhoer daefluf-eu khawf, shiqshaq-anr taf-eu guirdeuv deuv-eu maqngeur. Ngamaf-euq guirdeuv keuka-aq, shiqshaq-anr taf-eu maqngeur. Zifdan ni jav-eu lanrluf-eu, lanrluf-anr gheuka nya-eu Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka ma. Yawqhar yawqha ciqgur-awr Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr-anr lavtsoeq-eu yawgor yawqjeq navluf hawr-eu, dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngamaf pyavdzae luf-eu ma. Khoeruqtaf, nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma. Arlawr heugar deuq baenae, mirtsaq-euq nuinoeq janbanq janlaeq taq-euq arlawr. Janbanq janlaeq taq laer ngae, mirtsaq heusiq-anr mirnae zanr laer aertaq nae jav-eu armyavni jav maqsiq. Nawr sharnoeq hawsher, arbawr tiqbawr yawnghof yawngaq-aer jav nar ngar jeq aer ma. Duqtanq-eu laejae-eu hawr nae, aqjeq, ก็คือรูปปั้น tanqpanq ma mawrkawr. Yawqha taef-awr yawqha tanq-eu beu. Nar teu ngar jeq aryaer huiq beu lawr, Miqyaer aqyawf ardanq bae-eu jeq-anr baenae aerlaf taq-euq mirnae, nawr ngar-aq nawmaf Miqyaer ma, ngar muiq nar Miqyaer nuighaq taqbi jawr. Miqyaer nuighaq laer aer ngae tiqjawr aqgeu jeq maqkaq, aqdui ให้ความสำคัญ laer nga taqdawq nar, ก็คือ aqgeu jeq-anr baenae aqjox ngaeq paq nga aqkaq paw, aqgeu jeq-anr baenae aqyaer taqhuiq, aqyaer taqhuiq jeq khoer nawq Miqyaer pyeuflar nya nga. Lawr nar teumirnae, heu yayanr jeq pyeuf nga lawr. Nar, heugar yaerbof 2 Gawrliqtu deuvma 15 nar nmr-aq, ngamaf shiqshaq-anr baenae deuv-eu keuka javluf maqngeur. Aermawf geuf nar, Yeqsur Kali-euq keuka, Yeqsur Kali nae bifnaeq-euq guirdeuv keuka laer nga. Heu aqgeu jeq jav, aqgeu jeq jav laer teulof anr mae gar 2 Gawrliqtu sanqbof baenae lawr. Teumirnae, keuka heudeuq nar guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq pyeuflaf lawr. Heumyavni aer ma. Naef sanqpaq khaeq-awr khav-eu, naef sanqpaq khaeq-awr khav gar daqluf-eu tsawrhaq, maqkuv deuvma 5 deuv ya tiq-anr nae, tiq-anr nae 20. Yeqsur lawq-anr nae, lawq-anr nae irka-euq naeq-aer, naef yawjawf ur-eu tsawrhaq tiq ghaq lmqbymr-anr nae dovlar-awr, dovle-awr, aqyawf-anr mawrle-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq lmqbymr-anr lmqbymr taef-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqbaf tawf nya, maqbaf tawf nya, maqbaf tawf nya. Smrcav nae baf khawf maqbaf tawf taq nya. Aqcawq ghawqmya pov aqyawf-anr kuirtawv tawv-awr smrcav paf-eu khawf, aqyawf smrcav gheutsaev-awr aqyawf aqkuir-anr tawftaq-eu kuirtawf-anr khawf teucaev-eu mae. Tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq lav yanq nya. แว่นตา maqyur le. Aqyawf uqcif nanrghanr yawqjawr navluf lmqbymr hawr-eu, lmqbymr hawr-eu gawqjawq-anr gurgur-aer can-eu uqtaf, khaqlo nae yawqhar yawqha yaeq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq garmanr kaq gar nae Yeqsur-anr yamawr-awr, caevghae-awr aqyawf-anr uqduq tanq-eu mae. Khoerngae, khoerghaq tersar yawkhav-aer gur-eu, Gawr duidui-eu Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aqjox-aer tafler. Ngaq-anr taqkhaeq naeqlaf laer, ngar Miqyaer-anr ghoe-awr nawq-anr shar-eu ma. Aqjeq mirnae khoerlof-aer aer-eu la laer aernar, Yeqsur aqyawf-anr dawqkhav heulof-aer bif-euq mae. Naef yawjawf-or, aqyawf-euq lafkhoer nae dov-ir-awq. Dovle-awq. Yeqsur aqyawf-anr narhaq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aqjox-aer kurle. Aqyawf aer-eu, Ngamaf zawr myaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr-aq, guirmaf laer kur ma. Yaerbof heudeuq nar, Yeqsur Kali aqyawf tiqgar sar tiqgar can can-aer guiqlanq dawqmaeq ngae yamq-anr, yawqgawr baenae tiqcanr bae irkeuv nga lawr. ก็คือ lawrbaq tiqcanr bae irkeuv nga khoerngae yamq baenae lawq-awr nae can nga lawr. Yeqsur lawq-anr nae irkaq nar beu, lmqbymr nae tsawrhaq tiq ghaq caev dovle mya lawq hawr lawr. ก็คือ aqyawf naef yawjawf anr nga nar, yawmyaq nga nar aqyawf lafkhoer anrluf-eu khoer. Teumirnae garmanr kaq gar nae Yeqsur mawr nga aqyawf caev caev oer nae-euq, aqyawf bae diqsaef lar gar, aqyawf bae tiqjeqpaq janrle gar guv nga lawr. ก็คือ aryamq maqtsaq lar siq laer teu tiqjaq-anr baenae aerle-euq lof-awr dur nga lawr. Nar-aq, aerkhawf ni Yeqsur Kali aqyawf tsawrmyanr narhaq ngae tiqjawr aqyawfmaf ghawqmya jawr mirnae armaf mafma laer, armaf laer kur ma laer nga lawr. Aerkhawf ni yaerbof heu canr baenae siqlar. Naef saqdaq Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq Zaqyo khoerghaq mae laer siqnya nga. Heugar baenae aqyawf aer-eu, Gawr duidui-eu Miqyaer-euq Zaqyo Yeqsur-or laer aqyawf kur nga. Nar teumirnae yaerbof heudeuq-anr baenae siqlar nga aqyawf. Naef saqdaq Yeqsur Kali oe dzeur mae laer khoerngae yamq baenae. Nar teumirnae guv mirnae aqyawf jir ni-eu kawrma-aer tawf law le-euq jeq geuf-eu jeq nga lawr lawr. Teumirnae aerkhawf ni aqjeq nga nar, gawr nae ghaq nae dovle-awq laer Yeqsur nae haernaeq-euq lof-aer, aqyawf jir dov nae aqyaf deuq mae saer-anr mae lawr. Lawr, aqyaf khoerdeuq bae saer-anr nae, beu khoerdeuq beu, aqyaf cu khoerdeuq beu, taq ir ghoflar-awq laer gurgur shar. Khoerdeuq jir ni hawr ngae yaq-anr bae cu cu khoeq jeq nga laer teu jir jav mae nawq par dovlar siq-awr lawr. Dzaq ghae ma. Tsawrhaq tiq ghaq saqdaq-anr jawrduq bif-awr, naef saqdaq jawrduq za-euq nar, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir lafkhoer khaeq-awr khav-eu ghawqmya jeq bi keuvle nya-eu mae. Teumirnae nawq ngaq daefzir naef saqdaq-anr bae jawrduq aqkeuv ngae bif nga laer, naef saqdaq nawq ngaq daefzir-anr bae nae khaeqnaeq khavnaeq laf. Awqshoe khoerghaq-anr hawsher nawr, aqyawf har yawqha khaqlo nae yaeq-a jeq. Teumirnae nymq-mr aqjeq-aq micaer nae yaeq nga lawr, nawr yaeq haw-aer mq nga. Nawr yaeq haw-aer mq nga hawr ngae ba. ก็คือวัยรุ่น deuq hir mae lawr. Gar micaer nae yaeq mae lawr, aqyawf irdeuq. Nawr yaeq haw beu-awr. Khoerngae yaq-anr jeq laer sharnoeq nya nawq. Nawr sarkir bi kamq ma jeq. Maqsiq. ก็คือ nawq gar jirjawr tsawrhaq janr-eu paq. Maqngeur nar aqsur cir-eu bae jav-awq. Aqjox ngaeq paq ngaq khoerngae nar-aq, arkhof khawfni yawnyir laer nar-aq, tiqjeq nuima-anr deuqlar nar yawqhar yawqha lavnar mawf teu mr nya. Teumirnae heunar beu khoerngae micaer nae lawr. Nar yawf khoerngae yaq-anr micaer aqyawf naeq-aer maqjav nga. Kankav laer micaer laer nymq jeq nymq-or, yawter ma laer jar noeq nga lawr. laer yaef khoer laer arkawv arkawv yaeq taq nae darbof mr dae dae lo mae lawr cawq lawr. Teu nymq-mr taer javlar maqngeur nga laer nymq-mr nae siqlar nga. Yawqhar yawqha-anr bae nae khaqlo nae yaef-a laer tov lof-aer taqnoeq lawq gar. Teumirnae maqlar laqcav laer ya aer nga lawr, maqlar-eu lawr, yawqha nae noeq lof maqlar nar, yawqhar yawqha lavnar mawf-eu lawr. Teumirnae teu tiqpov nav, tiqpov nav nar, Sanqpaq Yeqsur bae nae hageuf dzeur ma laer khawf ni lawr, heubeu aqjox ya-anr ngaeq paq nga, dzawgeuf-eu jeq khawf ya pyeuf mya lawr nar laer dzeurlaf ngae, yaerbof dzaw-eu aryaq-anr maqaer tov lof-aer ngae khawf, aerkhawf maqjanr keuv haw-aq noeq nmr noeq. Janr ma laer lawr nar, yawqha mawrdov lavnar ngae tiqjawr nuima tov tiqjeq sarlar-eu lawr, tov ghae nya-aer ngae baq lawr. ก็คือ yawawq laer nar, naef saqdaq nawq daefzir-anr bae nae uvlanr luf-eu nga laer aer nya nga. Nawr naef saqdaq nawq lafkhoer anr-a laer aermawf geuf maqngeur taef lawr. Aerkhawf ni nawq-anr khoertav baoq jav nga laer mawf nga. Arlawr nar teumirnae iqnan sarkaq sov cir-eu bae jav ur yawter gharduq mae. Heugar deuq lavnar taq-euq maqaer, gar lavnar taq-euq jeq mur, tov lof-aer mur taef nar, canr taef nar ghawqmya jawr mae lawr nymq lawr. Teu khawf ni muiq-a aer ma. Jawrtav luf naef saqdaq uvlanr gar jawrluf laer tov-aer nya nga. Arlawr nar, lavnar lar-eu jeq lawr, yawqha lavnar jeq. Arlawr teumirnae aqdui mawrdo yawshawr saflar-eu jawrduq pyeuf-a, uqduq tanqnymr nuima pyeuf-a laer yaerbof khawf ni aertaq mae lawr. Tiq, nyiq, smr, oeq, ngaq kof siq-eu tser kur ma ir-awq nga. Tiq, maqsar maqsar-aer ghae-eu. Nyiq, ghaq ardzaeq-aer khav-eu. Smr, tersar gaqlar-eu. Oeq, tersar hawr-eu myavpyawq parlar-eu. Ngaq, katir-awr tiqjeqpaq bimr-eu. Kof, tsoeqler taq-awr guiqlanq maqshar nya-eu. Ngaq, maqyuf khavler-eu. Nymr guiluf-eu teu nar, awqshoe hawqkawr nae tafdaef-awr nae sanqpaq teu khaeq-awr khav-eu teu aqjox-aer janrluf-a laer aermawf ganq lawr, awqshoe tiqjeq smr laer guiluf nar nymr ngaq kof-eu jawr. Yaef, yaef, yawbawq yawlaer ghae-eu ghoeq, nuima yawkhav-aer paercoer-eu. Tser, Kali-anr maqjan lavcoeq, yaeqbawq saerlu-aer ghae, Yeqsur-euq tsawrmyanr maqnarhaq maqngaeqdov nya-eu. 11, nuima nuighaq ardzaeq-aer baq-eu. Tawrdawq tawvluf, maqjir nga siq. Ngar bi gui ma. 12, nae sanqpaq khaeq-eu jeq, khaer-eu jeq mrcaw-eu. 13, tiqjeq-iq maqsiq lar gar nae nar-awr gawr-eu. 14, jaqmawr mawrnya-eu. 15, maqaer nyani guv-eu. 16, dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr nyawqler taq-euq. 17, yaerbof maqgui nya, Miqyaer-anr maqjaceuq nya-eu. 18, coeqler deuqler-eu jeq mrmawf-eu. 19, yawqhar yawqha lavsaef mawf-eu. 20, iqbax maqpyaeq mawf, iqbax maqpyaeq nya-eu. 21, nuinoeq maqshawr, aqbur aqli garkawv taef-aer sharnoeq-eu. 22, aqbur aqli joetaf-eu garkawv yawlof maqbaw-eu. 23, yufmav yawdoer jeq taef-aer maqmawr-eu. 24, tiqjeq maqngeur nar-aq, aqcawq-anr noeqdoer iqbax taq-eu. Tiqjeq maqngeur gar aqcawq-anr baenae noeqdoer-anr iqbax taq-eu. 25, maqnaqler nyani jaqmyawf myawf smr khoeq khoeq-eu. Khoerdawq tawvluf nae saqdaq khaeq-awr khav-eu ลักษณะ aqghaer arnaq aqyawf khaeq-awr khav-eu. Teumirnae nawr ngar maqyuf khavler ni shaq-eu laer aer teu, aqcuiq sharnoeq paq dur nya-awr teumirnae, ngar nmr yuf khavler aernar nmr, tirnuiq mya ghaq nmr, yuf khav ma de aernar tavlaer yuf khav byov shaw-awr lawr, teulof ghae nya nga nar teumirnae, aerkhawf tiqkawv-iq maqanr-a aernar khawf ngar jir maqngeur. Nar teumirnae lavcoeq lar-eu jeq ghawqmyani jav. หนังสือที่อาจารย์ทั้งสองกำลังแบ่งปัน มีนะคะ จำหน่าย มีค่ะ มีเท่าไหร่เนี่ย 160 บาท 160 บาท nae anq nga lawq. ไม่เคยเห็นขายหนังสือถูก แบบนี้เลย ทั้งที่แบบเนื้อหาข้างในคือแบบ นี่ใช้เวลาเป็นปี เป็นปีที่จะเอาออกมาเป็นภาษาไทยเนี้ยเนาะ ใช่ แล้วก็ดีด้วย Yawmuiq nya lawq. Nar tiqkov tiqkov-aer yurdov laf-eu khawf maqawq laer. Yawqha nar-eu bi gui gharduq tov lof-aer khawfni, heu tir, awr ngaer ngaer heu tiq yar khof tser heu-aq, parduq heu hmq kafdaf teu hmq nae khawfni heugar pi manr-eu hmq nae jir mae. Ngar jir maqsiq aerkhawfni, yawqha nar bi gui mawf-eu mirnae. แค่หน้าปก heu tawr khawfni awr, หน้าปก heu tawr khawfni, aerma teumirnae nuima anr nar zeur le-awq. Nar gui nya nar jeq zeur nae bi gui mawf nya. Aqjeq mirnae nar, yawduir maer muiq tiqjeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae nar Kalizaq aqduimaf lawr, yawdaef daef ngae aqjox yajanr, aqjox janr nae ghaqler nya paq nga maqngeur nar khawfni aqjox yaghae-eu la laer urjir-a-eu gar baenae lawr. Teumirnae zeur nae gui-ir-awr ghaq khawfni parbi nya laer awr dzeur nan ngae nan maqngeur nar khawfni nawr khar ir khar lar gar nae gui taq-eu ghaq bif nya laer teumirnae muiq taef-a. โฆษณา saef taq mya. Heudmq bae taef maqngeur, yawduq yawqkhawf nar heu taef maqngeur ภาษาไทย yarganq-a. Yawjeq majeq heu nar beu, sanqpaq barjeq lawr, yaerbof lafkhoer nae garkawv lawr, garkawv, yawjeq majeq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv yawhuiq yawhuiq, yawjeq majeq tiq ghaq garkawv nyiq ghaq garkawv laer jav mya lawq. Teumirnae zaqdeuq nae maeq-eu la laer maeq jeq jav. Yaerdawq khawqnymr pardmq mya jav mae nar aermawf geuf nar yaerdawq khawqnymr pardmq taef aermawf geuf maqngeur. Nymr หนังสือ poeqmae de-awr lawr หนังสือที่เกี่ยวกับชีวิตเนี่ยแพงแน่นอน Nar tiqpawf nav heugar deuq bae lar-awr nae, anq lar-eu teu khawfni aqyawf lavsuf heu ngaq par lawr gar laf. Arlo, barpaw, aqjeq paq aerkhawf ni lafkhoer nmr-aq yawmuiq mae laer nae mawf mya aer ma. Nar aerkhawf ni aqkaq dawq-anr nae gui mawf nar nmr-aq, heugar deuq nae nav ma, gar nae nav ma. Ngaq ha jir ni-eu tiq ghaq tiq dmq jav ma dae lawr heu ngaq-euq par dmq mae. Heugar bae ngaq tsawrmyanr bofdzae taq ma sawr yurlar laer yurlar-awq. Ngar yurkhof beu laer lar. Uvlar ma uvlar ma. Yawmyanr laf byan ngaq. 2 ทุ่มครึ่ง byan ngaq ครึ่งชั่วโมง jaev lar taef nga de lawr. 20 jir ngar jaeq. Arlo, lavmoq lavmaq jir taq mya iq deuq smr. Naef sanqpaq-anr nae aqjox-aer buq-ir nya-eu la. Yaqkov deuvma 4 deuvyaq 6-anr nae 10. Miqyaer-aq, guiqlanq yawdzanr ghawqmyani biflaf-euq mae. Nuima huiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer lavcoeq-awr, nuima nanqyuni taq-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-euq mae laer, yaerbof lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awr, naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Lavcoeq nar-aq, naef sanqpaq nawmaf jawrgar nae caevbyov taef-a. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar-aq, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq aqlaf yufshawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq-anr, nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf-euq nuima lavshawr-awq. Nawmaf noeqshaq duidui-awr, tsawrngoer ngoer-awq. Ngoerkhav lef-awr, uiryoer-eu jeq, tsawrngoer ngoer-eu jeq bipyeuf lar-awr, laqkhaq caer-eu jeq, ghawqshaq-aer ghae-eu jeq bipyeuf lar-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awq. Aqyawf nawmaf-anr taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Yaerbof dovnmr-aq, daeq-aer daeqlar-euq lof-awr dur mir-a. Daeq-aer daeqlar-euq lof-awr dur. Nar teumirnae, aermawf-eu jeq nar beu, naef saqdaq nae buq-ir mawf nar uqshoe aer lof-aer, naef saqdaq dawqpae maqbi jawr mawf nar, Miqyaer-euq dawqpae jawrler-awq laer aer mir-a lawr ngar mir-a. Nar, naef saqdaq maqbi laer, Lavceuv lar mawf nar lawr. Miqyaer dawqpae jawr laer aer-anr mir-a lawr. Nar gar baenae aqjeq laer aer-a, iqbax anr-eu tsawrhaq deuq-or jeq, nawmaf-euq aqlaf juifshawr-awq jeq. Aermawf-eu jeq-aq, iqbax maqmr ni noeqpov noeqpar-awr nae, noeqpov noeqpar aermawf-eu geuf-a. Nar noeqnoeq nyiq noeqnoeq teu สองแง่สองง่าม laer kur-a laf cawq ภาษาไทย ก็คือ ngeur-eu jeq-aer ngaeq gar nar khawf tiqjeq-aer birpyawv-aer ghae ghae-aer ghae khoerdeuq-anr baenae aermawf-eu jeq nga lawr nar, tiqjeq ngaeq gar nae tiqjeq noeq khoerdeuq-anr bae-awq aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr nar teumirnae jaqmyawf maeqsheu deuq gar nae dovlar nga. Tiq, Miqyaer-euq, nawr tae gui laf. Miqyaer-euq larghov yawmuiq-aer, Miqyaer-euq lafov, Miqyaer-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Zanrtaq khoftaq, yasiq tsawrganr hawr-eu puq hawr mawr haw-eu jeq navmaqtser Miqyaer hawr-eu yaerdawq-anr dawqpae taq-awr, sharnoeq sharshawr-awr mrcaw sharcaw-awq. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awq. Gar hmq, daqsaq laflor yawqjawr navmaeq mae. Jawrnan nawq yawqjawr navdawq mae lawr yawf. Zanrtaq khoftaq teu aqyaer huiq nga. Aqdui yawdaef daef gar iqnan keuvni dawrluf teu zanrtaq khoftaq aqyaer huiq yadaef caw daef caw nar yawmuiq mae. Taimuiq-eu zanrtaq khoftaq jav nga lawr. Nar jaqsiq, yasiq tsawrganr jawr taq-euq, or siqnya ma-aer lawr. Nae tsawrhaq yaq garkawv aqgar nae oe-a laer nar ngar jeq jawr jawr taq gar dawqpae taq-ir ma jir mae. Taiq mirkhanq-anr bae, aerma, ngaq ha sanqbof jawr gar sharnoeq khofle nar armyuf-anr nae oe-a laer tov lof mae. Nar, Taiq mirkhanq daef maqngeur-awr, kawrkeuv jawr sawr gar nar tsawrhaq oe-eu gar nar le, armyuf-anr nae mae laer lawr. Nar, aqjeq siq, aerkhawf ni, teujeq navmaqtser-aq, Miqyaer hawr-eu yaerbof-anr mae dawqpae taq-euq aerma teu hmq สำคัญ jeq-a laer aernaeq mawf-eu geuf nga lawr lawr. Zanrtaq khoftaq-anr baenae lavtsaq-eu laer tov-aer nar beu Taiq mirkhanq aqbur, cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqbur khawf taef ngaq lavjav jawr sawr, zaq khawf ni, myavsiq nae daq-eu le, ngaqsiq, ngaqsiq maqkeuv ler paq, nyiqsiq smrsiq-a laq, ngar ngaer nya, kawrkeuv zaq lavjae nya, maqtsaq beu teu-awr nar teumirnae, teugar taef-awr dawqpae maqtaq jir nga laer siqlar nga teumirnae Miqyaer dawq, Miqyaer-anr bae dawqpae ya taq-a lawr. Nyiq, naef sanqpaq-anr lavcoeq-awq. Shiqshaq lafyaq-anr taftaeq-awr, yawqha-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Noeqbanq-awr janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr byaerdzae jir-awq. Aermawf-eu jeq nar beu, dzeurlaf ngae, aqjeq aqjox noeq-awr aqjox ghae-eu lawr khawf ni, shiqshaq, aermawf jeq dzeurlaf ngae aqjox daef-awr aqjox ghae-eu lawr khawf ni, Sanqpaq Yeqsur baenae anaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur nae tafsaef dzae-awq laer aermawf jeq mya lawr. Nar beu yawqha nuinoeq taef taqgeuf laer tov lof aer mya lawr. Shiqshaq lafyaq-anr baenae tafsaef-aer teu nan-anr nae yajawr-eu jeq pyeuf nga. Aermawf geuf nar beu iqbax sharpyaeq-eu jeq-anr baenae aermawf geuf nga. Nuinoeq noeq-eu maqaer, dawq ngaeq ngaeq-eu maqaer, daef daef-eu gar nae lawr. Teumirnae yawqjeq navluf nan-anr nae lafyaq-anr baenae Sanqpaq Yeqsur nae yabi tafsaef-a, maqmuiq-eu jeq, maqmuiq-eu jeq yabi tafsaef-a, aqyawf bi tafsaef khoer iqbax gharduq bi tafsaef-a. Teumirnae nan-anr nae iqbax Yeqsur Kali naeq-aer aerma yabi tafsaef ler laf. Nar heupaw smr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jiv ler-awq. Nuinoeq nyaef-awr Kali-euq dawq bi narhaq geuf-awr, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawqpae jiv pae ler-awq. Nar teumirnae uqshoe laftav hawq nae aer yaf mya lawr. Nawr Miqyaer dawqpae jiv pae ler nar Miqyaer jir-eu nawq-euq dawqpae jawr mae laer lawr. Teumirnae khoer hmq baenae mawf geuf dawqpae aqjox le nya lar nar tiq guiqlanq shar dawqbae jeq mae. Nyiq nar yaerbof gui, smr nar aqyawf-anr bae jaceuq teu jeqcav-anr baenae dovlar-awr lawr. Iqbax-anr deuvghaq-awq. Tiq, aqlaf juifshawr-awq. Dzeurlaf ngae aqjox-aer doer-eu khawf, Kalizaq pyeuflar ngae mrshawr jir-awr, maqyaef maryaef, maqyaef maryaef-aer mrlaeq ngae, iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf mae. iqbax sharpyaeq gar mawf geuf nga yawawq laer nar. Nar nyiq, nuima lavshawr-awq. Maqmuiq-eu jeq maqnoeq ni, yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq sharsawr-awq. Sharnoeq sharsawr gar mawf geuf nga yawawq laer nar. Smr, naef sanqpaq-anr ghawqcaev caev-awq. Nyirpaq boermawf-anr ghoe-awr, caersiq tsiq-awr, tsiq-awr, lafkawv-anr haw-eu byaercaev caev-awq. ก็คือการดูดวง ดูดวง lawr. Teuhmq baenae aermawf geuf nga. Nyirpaq nae boermawf-anr nae ghoe-awr nae, caersiq ciq haw-awr nae, caersiq ciq-awr ก็คือการดูดวง lawr. Lafkawv-anr haw-eu, aqdui haq nymq-anr armyav haw jawr maqsiq nar teu, ดูดวง ดูดวง laer aer teu lawr. Maqngeur-aq iqnymr dov de lawr, taqjanr-ir zmq, aqdui Kalizaq pyeuf-eu teuhmq maqya janr lawr, teuhmq maqya janr de. Nar teumirnae lafkawv haw ดูดวง teu maqya janr. Nar oeq, aqcawq-anr iqbax pyaeq-awq. Ngaq, Miqyaer nae bipuir pyaeq-awq. Kof, Miqyaer-euq tsawrmyanr kur-awq. Teu nar iqbax bae deuv ghaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Khae ngaq nar, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-awq lawr. Tiq, dzeurlaf ngae daef yaf-eu daefjeq daefkawv byaer-awq. Tsaq-awr, tsaq-eu garma tsergeuf-awr canqghae-awq. Yawqha tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq taqngaer. Nuinoeq hawr-eu daefjeq daefkawv yawshuif par-awq. Nuinoeq nyaef-awr Kali-euq dawq bi narhaq geuf-awq. Teumirnae tsaq-eu jeq, tsaq-eu garma aqdui siqnya mae, yawmuiq jeq aqjeq-a, maqmuiq jeq aqjeq-a, mqma gar tiqghaq nav maqsiqnya jawr la. Khoerdeuq-anr bae tsergeuf jeq, yawjeq majeq aerngae tiqjawr kaqyaf gar mawr nga. Aqdui haq nmr maqghof coer paq lawr lawr, aerkhawf ni yaer dawqkhawq nymr nmr-eu jav nga lawr. Nar teumirnae ghawqmya pov kaqyaf gar gar yamawr ngae aer ma. Ya ghovdzae nga khoer, maqngeur nar maqghovdzae-awq geuf nya mae nar aerkhawf ghovdzae hmq yawmuiq beu-awr nar khoer ya tsergeuf nga laer. Teumirnae tiqpov laf hawdzeur nae caw ni yaerbof khoerdeuv yawmuiq jeq, yawmuiq jeq mae laer siqnya-awq maqmr nar iqbax mae laer aertaq yaerbof khoerdeuv noeqdov lar. Nar jeq nan paw can khof-aer nae, eu mar-iq laer aer nae ov laf-aer nae, ov laf-aer nae ya bifdzae-ir khawf javlar mae lawr nar teumirnae. Aerkhawf ni heu nar beu ler nawr-aer nae danqbae nar, aqcawq-anr bae ja bu ja doer-eu teu nar yawqgar navluf jav mae laer siqnya ma nga. Nar teumirnae aqcawq-anr ja bu ja doer-eu teu hmq maqya janr nga lawr, maqja nar muiqdzaeq mae laer siqnya teu yawmuiq jeq mae nar yawmuiq jeq-anr ya tsergeuf nga lawr. Or, yawmuiq-awr yawdoer ghawqmyani jav laer aqduimaf-awr, gar ir mae, smr, yanr yanr-aer daef-awq. Gui-anr haw-eu narhaq-anr sharnoeq-eu jeq yanr-awq. Nuima paer-eu jeq-anr ghawqmyanrni maqbyaer taq-aer, dzoeqdzaq yawkawr-aer mr-awr lavtsaq-awq. Iqbax yawkawr-aer pyaeq-awq. Yawqha-euq nuima lavtsoeq, yawqha-euq nuima cawqtoeq cawqdav siqnya-awr yanr-awq. Yanr paq-aer ghae-eu jawqlaw jawrlawr hawr-eu tsawrhaq yanr-awq. Yanr yanr daef jeq, yanr yanr daef gui-awr haw-eu teu hmq aryaer huiq mae de lawr. Gui-awr haw-awr narhaq-awr narhaq-eu teu lawr. Aqdui ha nae gui haw-eu, aqdui ha nae narhaq haw-eu, aqdui ha nae mawr haw-eu, aqdui ha nae sharnoeq haw-eu teu yanr jer, yanr, ok. Maqyanr nar-aq yawjeq yawq laer pyeuf-ir nya nga khoer-awr, ok. Kof nar-aq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awr daef-awq. Tiq, Yeqsur Kali-anr nawq-euq daefzir-euq sanqpaq bigeuf-awq. Aryaer huiq jeq mae. Nar nyiq, yawshawr saflar nae nawq-euq daefzir bi lavshawr-awq. Nawr nae yawdaef daef-eu uqshoe aer mya lawr, Yeqsur Kali naeq-aer yabi tafsaef-a laer. Nar teumirnae teu aryamq lafkhoer yawshawr saflar aqdui-euq daefzir mirnae gar mrluf mae. Teumirnae aqyawf nae sheuqghae gar cantae daefcaw laer mawf geuf nga lawr. Smr nar, Miqyaer-euq dawq-anr maeq-eu nuima anrlar-awq. Lawr heu aqyawf dawq-anr gaq mawf, aqyawf dawq-anr baenae narhaq mawf-eu teu hmq anr-aer nga. Teu hmq maqanr ngeur nar haeq nawr gar hawluf teu maqpar haw-a. Arlawr gar hawluf deuq nawr Miqyaer-euq dawq-anr gaq nga laer siqlar nga lawr. Arlawr teumirnae lafma bifnaeq ma. Ngar, Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq-awq. Arlawr Miqyaer naeq-aer cawq cawqtaf aryamq jav-awr nae aerma cawq guiqlanq sar taf guiqlanq sar arlawr. Nar hawr nae saflar paw-euq guirdeuv deuv dzawq arlawr. Guiqlanq saflar paw guirdeuv yawr yadeuv aqdirmaf arlawr Kalizaq pyeuf-eu paqmar dir-aer ma guiqlanq saflar paw. Tiqjeq aqjeq taef yadeuv maqngeur lawr lawr. Aerkhawf ni aqdui siqnya dzeur beuq Kalizaq pyeuf-a guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv-eu teu hmq nmr-aq tsaqtsaq ni myaq gar mae lawr lawr. Nar teumirnae yadeuv dzaw nga maqdeuv dzaw nar, maqghaqler-a de arlawr. Nar aqmyanluf Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq arlawr. Ghawqmya jeq laqkhaq maqcaer nya paq-aer jeq keuvle nya arlawr. Nar teumirnae Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq laer, caer-awq laer nar sheuq-anr teuf taeq teuf taeq-awr ni yawqha khawf ni ya aer lar jav. Nar teumirnae Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nya lar teu jir ya jawq-a de arlawr ya jawq-a. Nar teumirnae, nawmaf lawr janrnya laf saqlaq ma-awq laer nar khawf ni tiq yar peuq se ngar jir maqaer arlawr. Aqjeq mirnae nga nar maqpaer lar jeq jav ngae paer lar mir-a. Aerkhawf ni kawr ma-aer ghawqcoe laftav paw dzoeqdzaq mr-awq laer dawq khoer dawq jav mya lawr. Nawq nuinoeq nuima paer lar ngae iqbax taq jeq jav ngae iqbax kawrmar pyaeq nawq nuima paer lar ngae kawrma-aer dzoeqdzaq mr laer lawr teu hmq baenae aer mya lawr. Nar teumirnae teu ya jav nga. Nar arsaq saq-ir jeq nga le heu lawr. Jan lafkhoer daef ghae-awq. Teu hmq ha yaer huiq-a laer hawr ngae mirjir aer maqnga lawr. Nar teumirnae Kalizaq pyeuf ngeur nar jan lo hmq maqanr ngeur nar de lawr nawr ngar Kali-euq zaq mae laer maqaer nya-a siq. Heu dawrcoeni aer ma. Nawr ngar Kali-euq zaq mae laer maqaer nya lawr. Kali-euq zaq nar Kali-anr jan beuq lawr. Kalizaq laer geuflar taq nae jawr ma laer aer-eu 20 30 khof byanlar-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf aqjeq mirnae yawdaef zir iqnan keuvni heulof ghae nga nar, jan-eu khoer hmq maqanr-eu mirnae ghae nga lawr. Nawr ngar jan-anr lawnmr-aq Miqyaer-euq yaerdawq bae narhaq gar laqkhaq caer beuq. Miqyaer-euq gharduq bi-awr damq gar laqkhaq caer. Miqyaer-euq gharduq mrnaeq-eu gar laqkhaq caer-eu lawr. Nar teumirnae teu dawqtawvluf aqdui Kalizaq pyeuf-eu jeq uqdzan jeq jan-anr jeq teu lawr. Nar teumirnae heu nar jir maeq de nymrcif nmr-a lawr. Teumirnae haeq gar hawlar ma jeq jeq laer aertaq lar. Guiqlanq bi sharcaw jeq lawr. Tiqjeqpaq ya khawf jav. อาจารย์มะลิ สวัสดีทั้งสองนี่ สวัสดีนะคะ เมื่อกี้ไม่มีโอกาสได้ทักทายเนาะ สำหรับบางคน Dawqcawq puq ma de, nawnyaf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Ni saqlaq ma, guiqlanq hmq ma de arlawr. ฝากที่ อะไร ฝากที่ฐานเผื่อขั้นตอนต่อไป อ๋อ เพื่อที่ทุกอย่างจะได้ราบรื่น jeq arlawr. Nar ฝากอธิษฐานหนึ่งคน รับตั้งแต่ heu nar uqshoe guijaer bof-anr เป็นกำลังใจให้อาจารย์ทั้งสอง ขอบคุณมากค่ะ จำพี่ได้ไหม จำไม่ได้นะคะ Nar narhaq muiq mir-a de, guiqlanq hmq ma de. พวกผมก็แต่งงานมีลูกเกือบหมดแล้วครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนิทกับพระเจ้าเท่าไหร่ ค่ะ ก็เราต้องอธิษฐานเผื่อเนาะ Nar hmq ma de, guiqlanq hmq ma de. จำพี่ได้ไหม น้องมะลิ jeq nawr siqnya-eu teu. Awr, awr, awr. Khoerghaq nar nawr siqnya ma. พี่ตะวัน jeq lawr. Saqlaq ma Maqli, ngar jir ni maqzeu ma jeq, yawqjir maqzeu ma jeq. Dawqcawq puq ma de jeq, guiqlanq ma de, Miqyaer nae Miqyaer nae laeqhmq taq dzeur-eu mirnae nga jeq. Ok, ok. Tiqpov nav arcuiv gui saqlar mya lawr. Ghaq yalar mir-a jeq, guiqlanq hmq ma de arlawr. Or, yawmyaq ghaq aqkaq sanqbof gui nya jawr nga teu teumirnae yaerdawq khawf nymr par dmq jav ganq mae le. Aqmeq jeq lawr. หนังสือที่อาจารย์เอาชวนคุยเรื่องมา มีจำหน่ายที่ศูนย์นะคะ ผมได้หนังสือรากฐานของคริสเตียน แต่ยังอ่านไม่หมดค่ะ ค่อยๆอ่านค่ะ ค่อยๆอ่าน ทำความเข้าใจกันเยอะๆ อาจจะ Aqkar tiqnan oe ngae zeurle ma jeq lawr. Aqkar tiqnan oe ngae zeurle-awq, zeurle-awq. Ghaq zalar mir-a de mawf gaq la. Narhaq luf ma de, guiqlanq hmq ma de. ผมเชื่อและวางใจในพระเจ้าทุกอย่างครับ ส saqlaq ma สุดยอดมากค่ะ สุดยอดจริงๆ ครับ Aqcu, สุดยอดจริงๆ ครับ สลามา ขอให้พระเจ้าอวยพรทั้งสองครับ ขอบคุณมากค่ะ Laeqhu, maeqhu laer, laeqhmq laeqlaf laer geuf laf. Gar baenae pardmq teu gar haw-eu tsawrhaq laer jawrlaf nar teumirnae oe nar nawr geuf mawf nar bi yeur ma de lawr. Nyiq geuf lafsar caw nyiq ghaq jawr nga mae. ขอบคุณพระเจ้าครับ ตอนนี้ผมมีเอกสารครบในการยื่นวีซ่าไปออสเตรเลียแล้วครับ ตอนแรกกลัวว่าบริษัทไม่ออกเอกสารให้ เพราะไม่อยากให้กลับครับ ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานเผื่อครับ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย ขอพระเจ้าอวยพรต่อไปค่ะ nar ขั้นตอนต่อไป aqdui guiqlanq sar caw naeqlaf siq jer. ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนะคะ เป็นหวัดมาหลายวันแล้ว แสบคอ เจ็บตา หลายวันแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ Teulof ghae nya taq haeq lawr ngaq jir ghae luf mir-a lawr. Ngaq jir ghae luf mir-a de. Miqyaer bosav luf-eu jir lawr yufkhav laer ghae jeq nga. Guiqlanq sar caw nga ma-aer hawr nae teu hmq gharduq ya sar caw nga, uqkhoeq teu hmq gharduq lawr. Tsawrhaq khawf gaq-eu myaqlar ni lawr. Nar teunav nar maqkeuq ni gharduq aer ma nae, teu ardzaeq maqdzeur ni gharduq laer lawr. Hawr ngae mir guiqlanq sar caw taf lar sawq sawq-ar naeq laer lar-or panr nae lor laer ma ngar jav mae siq laf laer lawr. Teunav nar lmrmaf par jav nga aerkhawf ni laer jav nmr jav nga lawr. Aerkhawf ni วันแรก ngae nan loer lawr. วันที่ 3 ngae jav myaq lar. วันเสาร์ที่ วันศุกร์ที่แล้ว jeq-a. วันศุกร์ที่แล้ว ngar teugar baenae เชียงราย baenae ir-eu laer kar nar ngar khawf ni tiqjeq maqnoeq beu lawr. Ur laer barciq nga laer noeq laer mawq nga laer lawr. Nar aqjeq khoerngae บ่าย 3 beu บ่าย 3 laer, ur mawq jav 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 siq laf ler teu laer geudeuq nga teu kaq-eu dov-ar nae khoerngae hawr. Jeq laer gui nga heu aqyuif nyir deuq. Aqmeq jer aqmeq jer ngar gui nya ma teudawq-a. Aqmeq laer siqlar nga. Gui nya ma jer taq-aer navnav hawjeq nga nga jir ni-awr. Ok, mar guiqlanq sar caw ma mar. Nawr yawfnyaf gharduq sar caw mae. Ngar nymrcif gharduq hawr-eu mirtsaq hawsiq gharduq guiqlanq sar caw ma. Aqyawf วีซ่า tawf-awr nae Australia bae gar mr nyani gharduq nga lawr. ขั้นตอนต่อไป aqjox ya aer laer, พี่นนท์ aqjeq laer ya aer laer, soeq gardeuv aertaq mae lawr yawf. Jeq lavluf nya. ผมได้หนังสือ maqnga. เพื่อผม เป็นกำลังใจให้ ขั้นตอนทุกอย่างในการขอดู ก็คือขอให้พระเจ้านำ โอเค Nawr yawfnyaf gharduq sar ma tawr nar. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr, guiqlanq duidui mir-a. Aqda Miqyaer-awr, haiq nan gaqni Aqda Miqyaer-awr, nawr ngamaf nae jawr nae yawmuiq sheuqghae bosav naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mir-a. Aqda Miqyaer-awr, haiq พี่นนท์ khoertav khawfni Aqda Miqyaer-awr, aqyawf เอกสาร yawqjeq navluf yayuir nawr nae yajanr-eu yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-awr, nawr tiq ขั้นตอน bi paq nya lof-aer Aqda Miqyaer-awr, yajanr tawv ghae-eu yawqjeq navluf nawr aqlaf lafkhoer-a naeq ma. Aqda Miqyaer-awr, nawr-aq sarjax zif-eu lafkhoer sarjax zif-eu tsawrhaq mirnae Aqda Miqyaer-awr, nawr aqyawfmaf nae jawr nae yawmuiq-aer sheuqghae naeq mae laer jan ma. Heulof durni Aqda Miqyaer-awr, yamr yashar-eu yawqjeq navluf nawr lafkhoer-a naeq ma. Hawr Aqda Miqyaer-awr, haiq burgaq khoertav khawfni Aqda Miqyaer-awr, kawqbyanq nar mawrdo maqsar aqjeq ghae-eu maqkaq, Aqda Miqyaer-awr, nawq lafkhoer-a naeq ma. Nargawr-eu jeq heu taqler nyani Aqda Miqyaer-awr, nawq lafkhoer par naeq ma siq. Aqda Miqyaer-awr, nawr-aq nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqjeq navluf nawq lafkhoer-a naeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq ma. Ngaq ha muiq-eu aryamq parya-awr nae tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf heu khawf nawq guiqlanq yawdzanr baqda bar nae mae hawr nae, ngaq ha Miqyaer hae tiqnan sar-aer tiqnan ngaq ha-eu daefzir naef saqdaq lavtsoeq larluf-eu jeq, naef saqdaq nanr nae gar mrluf-eu jeq, maqngeur nar ngaq ha-euq daefzir tiqjeq dzaq-anr nae naef saqdaq-anr bae lar-eu pantaq-eu jeq-anr, Miqyaer hae ngaq ha teudeuq-anr nae buq-ir nyani gharduq cawba naeqlaf. Tiqdeuq-aq nav Miqyaer hae gar bae nae jawrluf-eu aqpoeq pideuq-anr nae Miqyaer hae yaqhaer yaqkhav le-eu jav-eu nar khawfni Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvcaev ma. Hawr nae tiqghaq nav Miqyaer hae maqmuiq-eu jeqbir Miqyaer hae heuzir-anr keuvni aqyawfmaf-euq daefzir javluf-eu ngeur nar, khoerdeuq khawf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae deuvtsaev dzae ma. Teumirnae tiqnan sair tiqnan aqyawfmaf-euq daefzir nawq-anr lafkhoer dawqpae taeqni jiv paelar nyani khawf cawba naeqlaf. Ngaq ha-euq daefzir yawqghaq navluf nawq dawqpae jiv paelar ni cawba naeqlaf lawr. Hawr nae Miqyaer hae ngaq ha nymq-mr mirtsaq-euq siq-anr baenae javluf-eu uqkhoeq heudeuq, Miqyaer hae heudeuq baqda bar nae ngaq ha jawrshar maqdov ghawqmya ghaq jawrluf mir-a. Miqyaer hae caevtan nyawq maqaer, Miqyaer kuqbyanq pir myavnuiv pir ghawqmya jeq javluf mir-a. Hae teu Miqyaer ardzaeq maqya dzeurni nawr cawba naeqlaf lawr. Ngaq ha nawq-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer nawq-anr baenae anaeq maqngeur nar ngaq ha tiqjeq maqpar janrnya mir-a. Teumirnae Miqyaer hae nawq-anr lafkhoer anaeq ma. Nawr cawba naeqlaf, nawr hawpir naeqlaf, nawr bosav naeqlaf lawr laer nawq-anr danqshar le. Teumirnae Miqyaer ngaq ha nawq-anr nae yawdaef daef ngae khawf yanr yanr daefnya ni khawf cawba naeqlaf lawr. Teumirnae Miqyaer ngaq ha nymrcif ghaq ya yurgeuf lof-aer daefzir bae zmq nya-awr nae, ngaq ha nymrcif ya yufkhav ngae tiqjawr khawf nawq-anr nae oe ghaq yawshuif shuif laer parya ni khawf cawba naeqlaf siq lawr. Teumirnae yawjeq navluf aryamq lafkhoer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawq ngaq ha-euq khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf bikeuv lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Arlawr guiqlanq ma de nymrcif tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-awr nae tiqkawv lof-aer yajawr-euq lawr. Teumirnae yaqgar nae nar ghawq ir ma nga nyaf jir ni-euq aer ma de haq jir ghaqnaq naq ir taef-a. Arlawr ghaqdoer khawf doer laer nar ghawqmya jeq khawf ni jav mya lawr. Arlawr nar ni shawq yawtur yawqnaf-aer tur tsawrhaq khawf jawr arlawr. Teumirnae gar nae nar nganyaf khawf ghawq ir ma ma-aer lawr yawqghaq navluf uqcif yawmuiq de lawr Miqyaer bosav luf. Ngaq ha yawshaef huiq-eu Miqyaer laer dawqshar dui bymr carlar ma. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngar nawq-anr ciqpoeq ciqgor ma. Ngar nawq-euq tsawrmyanr-anr mqmaq maqbyav yarzir li-eu maqbaw ni jaceuq ma. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq-awr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Yawshaef huiq-eu Miqyaer pawqtsoeq dmq-awr jaceuq, aqdui jaceuq ma, aqdui jaceuq, aqdui jaceuq. Miqyaer nae yajawr lof-aer tiqjeq maqpoeq-a, nuima maeqshi aqdui shar-awr jaceuq ma. Guiqlanq yawdzanq baqdanae yawr-eu yawshaef za daef-eu tiqzir Miqyaer-anr taef jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr jaceuq ma, aqlaf baqdir-awr jaceuq ma, tersar yawzeu ngaq gur-awr jaceuq ma. Pawqtsuif dmq-awr yawzeu,